eite hanthotna hong pia ding Sia Khuapi pen tangval mel mahmah lai ahi hangin ah ta thum nei khin hi. In ah, nidang a eite a ding thu hong ngetsak a, a diangdiang i pu hong nusiasa Gen Za Khan i tapa neu pen nihna maw. In ah lungdam mahmah hang, Topa'n ordain siampi za zong hong piaksak, EAG Lansong kianga pawlpi lianpi ah youth pastor, pastor dinmun tawh Topa'n thupha hong piaksak ahih man lungdam hang. I kisap hunhunin hih bangin ah eite hanthotna hong pia thei ahih manin zong lungdam hang cih lungdam ko kawm pulak ing. Tua ciang, thungetna dingah ka pulak mangngilh khat ah i upa hi, Upa Lian Za Kham, Siamah Kham ci mai ni. Siamah Kham i a sungnu, Siamah Khawm Lun i a pianna a nu, Kawlpi ah hong nusia hi in ah, a teeknu Nu En zong, tua ciang Khawm Lun zong, cidam in ah amau zong, a luang tungtang ah om thei, cidam a hong tun nading uh le a dahkap khempeuh Topa'n hong hehnepsak nading zong thungetna i phawk tek ding, tua zong khatvei hong pulak kik ing ei, lungdam. Tuni in ah hih bangin ah hun nuam hong pia i biak Pasian minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. In ah kei zong tuni hun manpha CCED, CCE, Cimnuai innkuan sung panin ah CED mate, Christian Education ci-in ah Mangte in ah, ci-in ah naupangte pahtakna Sunday School a tamzaw pen Sunday School kici in ah, nungkum ah zong hih bang hun in ah kei zong hun na ngah in ah, tua Sunday School panin ah Church School ci-in ah bang hangin ah kilaih hiam ci dan khawng, a theory bang hangin ah Sunday School kipan cih a tuamtuam ngen khin in ah, tua teng pen ngen nawn lo in ah, tuni in ah Khalkha leitang ah a um a teng tanu tapate limtakin ah thungetna hi ta leh, Pasian thu tawh hi ta leh, ma hong pangpih founder teng, a nungta lai teng hi teng a um teng hi ta leh, Zangkung lamah mun tuamtuam a um hi ta leh, tu lai-in ah i ta i nau teng hong panpih sia siamah teng zong hi teng panin ah zahtakna kong pia hi ci-in ah a masa in ah hong gen nuam hi. In ah tuni in ah i vekpi a dingin ah Lai Siangtho ka telkhiat kong simto dingin ah, a khatna in ah Luka a lian 2 a neu 52. Luka a lian 2 a neu 52. Jesu a pumpi le a pilna khanga amah gamtatna in Pasian le mite a lungkimsak semsem hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawnin ah tanciat ah Topan thupha hong piasak ta hen. En ah tuni in ah hih CE birthday tawh kisai in ah Topa bang thu ngen ding hiam ci-in ah kei zong thu ngen in ah, hih hun pen Siamah Nem in bangbang hi leh zong tukum zong nangman hong gen lecin hong ci-in ah phone hopih in ah khatvei pen ngial masa. Bangbang hi leh zong a beisa hun ah kei zong hun a zang khin hi in ah tutum pen midangte pia leng hoih zaw lo dia ci-in ah kei zong ci-in ah bangbang hi leh zong nangman hong hisak in ci-in ah tukal pen hih khuano lamah um Surkhua AG pawlpi in CE camp nei nuam in ah bangbang hi leh zong sia nang hong sam nuam ing e ci-in ah phone hong hopih. Tua ciang na, Nabual, a nai mahmah Nabual zong tutum pen sangkhak, naupangte sangkhak ahih ciangin ah, kal khat sung, CE thusinna camp nei nuam ahih ciangin ah hong pai thei leng hong ci. In ah thum tak mate kituak in ah Rizua lam hi, Surkhua lam hi ta leh, Nabual hi ta leh, hih teng hun um ahih ciang, bangbang hi leh zong, tutum pen hong maisak un. Hih Cimnuai ah kei zong hun a nei kei manin ah, mailam ciang ci zaw ding ci-in ah amau teng zong nial in ah kei zong tuni in ah hih Cimnuai panin ah hun a manpha mahmah sungah kei zong Pasian thu ngen ding ka hih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi cih hong gen nuam hi. In ah a khatna in ah hih tate pen Pasian thu tawh mah khang ding a, a thupi penpen ahih manin ah Pasian thu sungah i lut ma in ah, tuni in ah Lunbawi zong hehpihna tawh Lunbawi hong dingsak lecin maisetna khat nei pak ding in ah, amah zong ko AG ah mate, i AG ah khangno hi in ah, a nu pen ei mi maw, Tedim hi in ah, khua a um, Tedim ah um in ah, a pa pen hih lam Khalkhate, Thantlang lamte hi in ah, amah zong amah bek, amah nguak hi tengah a um hi in ah, nungak hi. Ci zong maiset nuam ngei. In ah tuni zong amah mai ka muh manin zong nakpi takin ah ka lungdam hi. In ah Pasian thu sungah lut masa leng, Pasian kammal mate, Pasian thu i cih pen bangzah takin ah thupi hiam cih leh, Pasian thu sungah pilna zong um a, Pasian thu sungah gualzawhna zong um a, Pasian thu sungah lawhcinna zong um hi. Tua ahih manin ah tua Pasian thu sungah lawhcinna, cidamna, gualzawhna teng a um mah in ah, i ta i naute in ah Pasian thu tawh khangto in ah Pasian thu ah nuamsa ding thupi mahmah hi. Leitung na, leitung pilna, leitungah laibu hoihhoih tampi tak um. Ahi hangin ah tuate sangin ah a hoihzaw pen Pasian thu a nungta Lai Siangtho hi. Tuhun tu lai lian bang ci leh Pasian thu tawh kikalsuan kei leh, i nuntakna ading hi ta leh, mailam ading hi ta leh, lametna i cih mate, lametna zong neu lua, lametna zong tawm lua. Ahi hang Pasian thu sungah nungta in ah Pasian thu tawh kikalsuan leng, Pasian in a tate a thu sungah om teng pen tavuan deih hi. Tavuan le ngiat. Lai Siangtho Johan nihna, Johan laikhak nihna a lian 1 a neu 4 le Johan 3 a lian 1 a neu 3 le 4 et tak ciangin ah bangteng kimu thei hiam cih leh, khat hong simto ding in ah, laikhak nihna a lian 1 a neu 4na pan hong sim leng. Pa Pasian in eite hong thupiakna bangmah in na pawlpi mite pawlkhat in thu a mantakin a zuihna uh mu ka hih manin ah ka nuam mahmah hi. 5na ah, tua hi ciangin ka hong it tanu aw, tonu aw, ka hong thumna panin ei teng khempeuh khat le khat ki-it in cihna ahi hi, cihna ahi hi. Hih tengah a gen nopna bang hiam cih leh, 4na ah Pasian thu mantakin zuihna ka muh manin ah ka nuam mahmah hi. Khalkha pau cih leh, ka fale na biatak sung hi khua an sak ti lengin a ka lomtertu thil a um lo e. Khalkha pau a, hih tengah a gen nopna bang hiam cih leh, i ta i naute in Pasian thu tawh kalsuan in ah, Pasian thu tawh mah nuamsa in ah, Pasian thu tawh ding ahih leh Pasian lungnuam in ah Pasian lungtang sukha hi. Tua manin ah hih tengah i sia siamah tengin i ta i naute mailamah mi thupite, mi manphate ahih nadingin ah a masa foundation pen Pasian thu hi. Pasian thu lo kikalsuan leng leitungah haksatna, buaina le gimna tampi tak kithuak thei hi. Pasian thu sung bek a kalsuan le gualzawhna um hi. Lawhcinna um hi. Halleluiah. Innkuan cidamna zong um hi. Khansauna zong Pasian thu sung bek a um hi. Tua ahih manin ah tua Pasian thu tawh kalsuan zawh nadingin ah i ta i naute hong panpih in ah, amau i hunte sik lo a, a pilna sik lo a, guahzu hi ta leh, meikai hi ta leh, khuavut hi ta leh, a hun teng Topa ading a ci-in ah, i ta i naute adingin ah mailamah makai, mi makaite suak henla, mi thupite suak henla ci-in ah, Pasian thu foundation i koih zawh nadingin ah hong pantak i sia siamah teng Topan thupha hong pia ta hen. Pasian thu lo kalsuan le lauhuai hi. Pasian thu pen bangci a kigen hiam cih leh, Pasian thu tawh khanlawhna, khantona om ahih manin ah, mi pawlkhat in khangtona kici pen, kei pen khangto peuhmah ta hi ciang, tawlta ding, khawlta ding ci-a um thei lo mate. A khangtona uh pen, aw, limit kinei lo in ah, kikhangto semsem nuam ahih ciangin ah, pauna hi ta leh, sepna hi ta leh, a tuamtuam leitung mi khempeuh in ah khangtona cih pen a kideih, a ki-ut ahih manin ah, tua khangtona a bulpi pen bang hiam cih leh, Pasian thu tawh kalsuang leh khangtona cih pen a kipan hi. Tua khit ciangin ah, tua Pasian thu tawh pen ei nisim a kinosuahsak ding, ei le ei tha kipiak ding thupi mahmah hi. Khangno teng zong ka cih, biakinn ah nang le nang limlam sungah na ki-et tak ciangin ah, nang kua ka hiam, kei kua ka hiam ci-in ah ki-en in ah, na melhoihna bek hi lo in ah, bangteng puah ding in ah, bangteng huk sensa nuh ding in ah, mate, makeup bangteng nuh ding in ah, ka sathau khong bang nuh ding, tua teng bek ngaihsun kei in. Limlam mai na din ciangin ah, nang pen Pasian tapa, Pasian tanu na hi hi. Nang le nang tha kipia in. Pasian thu tawh a kidim pa na hi hi. Pasian thu tawh a kidim nu na hi hi. Pasian it nu, Pasian it pa, tapa na hi hi ci-in ah, nang le nang tha kipia in ci-in ah, kei zong khangnote tha ka piak thei hi. Ka gen nopna bang hiam cih leh, ei le ei nisim in Pasian thu tawh kinosuahsak ding thupi mahmah hi. Pasian kammal bang ci hiam cih leh, Mark a lian 13, a neu 31 ah, van le lei mangthang ding a, ahi zongin ah ka thungente mangthang ngei lo ding hi. Van le lei pen mangthang ding cih Pasian kammal hi. Ahi hangin ah ka thungente, ka thu, Lai Siangtho Pasian thu pen mangthang ngei lo ding hi a cih manin ah, i ta i naute adingin ah mailam ah mi thupite ahih nadingin ah a foundation taktak pen Pasian thu mah hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian thu i genna ah citak dingin ah, hanciam dingin ah, nu le pa zongin ah i tate Sunday school kah ding bang, aw, ta uh tuni bel nguah zu lua, pai kei un, biakinn pai dah uh, mate, Sunday school pai dah uh na cih leh nang pen Pasian tawh kingal leh, Pasian ngal a suak na hih manin ah, i ta i naute, aw, pai in, a ut kei zongin ah, tu zingsang nang pai in, Sunday school kah in, Sunday school na kah nadingin ah kei chuchin hong leisak hi ven, moh hong leisak hi ven, ci-in ah nu le pa in i tate mah Sunday school a kah nop nadingin ah tha piak ding zong thupi mahmah hi. In ah kei zong hih tengah Sunday school a kah ka hih manin ah, tuni in ah i siamah teng, siamah Nenemte zong kei tawh Sunday school a kah khawm, mate, teng mah a, a khang khawm, Pasian thu tawh nuam a sa hi in ah, kei bang hih teng Sunday school ka kah lai bang Pasian in ah thupha hong pia lua ahih ciangin ah la khawng phuak in ah, ka la khat bang hoih sa lua, tu dong mangngilh zo nai lo. In ah midangte bel thei lo in ah, khat pen bang hiam cih leh, Halleluiah, Halleluiah, ကိုယ်တော်ကို ဖြစ်နိုင်သမျှ ချီးမွမ်းပါမည်။ Halleluiah, Halleluiah, ကိုယ်တော်ကို ဖြစ်နိုင်သမျှ ချီးမွမ်းပါမည်။ ဒူးထောက်၍ ကျွန်တော် ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းမည်။ Topa, nangmah kong bia ding, kong pahtawi ding, hih Sunday school ka kah lai-a tua la khawng, Pasian worship la khawng tampi tak hong pia. In ah biakinn ah Cimnuai ah, EAG ah Sunday school ka hih lai bang, hih tengah Sunday school ka kah lai-a la teng, la Pasian hong piak teng ka hilh in ah, Pasian thupha tampi tak hong pia hi. Ka nget nopna bang hiam cih leh, hih tengah Pasian thupha om hi. Halleluiah. I ta i naute zong lungkia kei in, thasia kei in, mate, na thasia kei hen. Hih tengah Pasian kammal om hi. Pasian thupha om hi. Hih teng mun na zuatna, hih teng mun na hong paina ah Pasian in ah mailam ah mite mai-ah thupha hong pia ding hi, hong lamto ding hi. Hih tengah foundation Pasian thu a nungta om manin ah Pasian thu tawh kalsuan ding thupi mahmah hi. Daniel Webster in bang ci hiam cih leh, tuni-in nasep hoih ka sem theihna le ngaihsutna hoih ka neih theihna pen Ka neu tungah kipanin ah ka nu le ka pate in Pasian thu hong hilh in ah ka lungsim ah Pasian thu khaici nung hong vawt ahih manin ah tua hangin ah tuni in ah nasep hoih a sem kha ka hi hi, ci-in ah a ci mah bangin ah Pasian thu tawh a kalsuan, Pasian thu sungah nuam a sa tanaute nuntakna le Pasian thu a thei lo nuntakna pen kikhai peuhmah hi. Kei zong tuni dongin ah Pasian na ka sepna ah Sunday school ka kah lai in by heart a mate Lai Siangtho kam ngah ka zatna teng in tuni in ah Pasian na ka sepna ah hong huh mahmah hi. Tua ahih manin ah Sunday school i kahna ah pen khangtona zong hi in ah, pilna zong um in ah, gualzawhna zong um in ah, Pasian lamtona zong um hi. Tua manin ah tuni in ah a khatna in ah nu le pa kiangin ah kong deihsakna message khat pen Pasian thu tawh i tate foundation koih ding cih a khatna hong gen nuam hi. A nihna in ah thungetna. Mate lian 7 a neu 7 sungah bang ci hiam cih leh, ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi. Gen in. Pasian hong phal pen gen ding. Ka ta aw, ka tanu aw, gen aw. A gente kong pia ding hi, ci ngiat ahih ciangin ah thungetna cih pen thupi mahmah hi. Kei zong hih dinmun ka din theihna pen nidang in ah ka nu le ka pate thungetna, sianu mahmah in hong thungetsakna, tua ciangin ah ka siamah, siamah Man mate, siamah Mante hong thungetsakna le Sunday school ka kah lai i sia teng, i siamah teng in, i nute i pa teng in hong thungetsakna pen Pasian in ah thupha hong pia, hong tangtungsak hi. Tua manin ah tuni in ah nu le pa zong hih tengah a diakin hanthotna kong piak nopna pen na tanu na tapa adingin ah thu ngen in, Topa ngen in. Halleluiah. Pasian kiangah ap in. Nung ci leng, May kha ko zong pawlpi panin ah Mizo ngamah Aizawl ciang va tung in ah tua tengah ngaltai mate pawlpi sung panin ah ngaltai teng va banto in ah thu va ngensak in ah va hawhto in ah Aizawl panin ah Saiha lamah kong ciah suk lam ciangin ah mawtaw tungah bus station ah mawtaw tungah mawtaw tuangna line ka tong pai in ah tua mawtaw hawl panin nang kua hiam hong ci, kei pen pastor hing ci. Oh, hi takpi ding, na mel tawh, na umdan tawh pastor ding mah na hi hi. Tua manin ah i tuni i lampi pai nading nangman thu ngensak in ci. Kei zong tua zahpi ah pen amau pau zong siam lo i ciang, kei zong gen e, Lusei pau siam lo i ciang ei pau tawh ngen ding kingah dia ci. Ngah e. Tua hi leh ngen ding maw ci, e leh ngen o ci. Lalpa, kan lawm e. Vawiin ah hun nuam tak min pek avangin amau Lusei pau ah ngen ziauziau in ah a tawpna amen kici. Ka siapa in, nang a den a Lusei pau siam lo ci lo maw, nang Lusei pau tawh thu ngen ziahziah hong ci. Ka nget nopna bang hiam cih leh pau tuamtuam i siamna zong a foundation nu le pa hong thungetsakna hang hi. Kawl pau hi leh zong a tuamtuam pau, hih Khalkha pau, Khalkha lam mate, Khalkha ne pau bang, Senthang pau khong bang Pasian hehpihna tawh hong siamsak. Tua teng zong ka ngaihsut tak ciangin ah kei sunga hih theihna bangmah om lo ahih hangin ah tua teng hong siamsak pen nidang a beisa kum tampi tak panin ah thungetna tawh kei adingin ah ma hong pang. I siate, i siamahte thungetna Topa hong dawng in ah hong sang. Tua hang hi ci-in ah ka theih manin ah Topa min ka phat hi. Tua bek tham lo in ah kei zong hih tengah Khalkha leitangah om in ah Pasian in ah ka lam et ngam loh, ka lam et loh thupha teng Topa in hong pia in ah Khalkha leitangah Khalkha pau a tenan a tuamtuam hong kipiasak, praise and worship a tenan hong kipiasak, CE lam tawh kisai in ah tenan hong kipiasak, youth camp, Sunday school camp ci-in ah hong kisam kawikawi in ah tua teng ka ngaihsut tak ciangin ah hih zah taka ka lam et loh thupha bang hang hih zah takin a sang hiam ci-in ah kei le kei kidot tak ciangin ah a beisa hun tampi tak sungah i sia siamahte, i nu i pate i khitui kahna thungetna pen Topa in hong sang in ah tuni in ah thupha hong pia hi ci-in ah teci hong pang nuam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i ta i naute biakinn ah tungsak in ah i sia siamahte thungetsak ding thupi mahmah hi. Amau i thungetsakna hang in ah i Cimnuai ah zong, pawl, hih Cimnuai innkuan ah zong i u i nau sung panin ah, i minam sung panin ah Pasian in ah siaun za a, kumpi za a, nasepna ah tuamtuam Topa in hong lamtona pen nu le pa, sia siamahte thungetna hang hi. Tua thungetna kici pen bang tawh kiteh hiam cih leh luitui luang tawh kiteh hi. Tui in ngeina khat a nei a, tua pen a luang ding mah, mate, a ngeina pen luang ding. Tung panin ah nuai lamah luangto ding. Tua pen amah tui ahihna a luang ding mah a ngeina hi. Tua mah bangin ah ei tapidaw, ei Khristiante zong thu ngen ding mah, thu a ngen tapidaw i hi ding thupi mahmah hi. Edward M. Brown in bang ci hiam cih leh, tuni-in pawlpi ah a kisam pen, i kisap pen ci, makai hoih, tua khit ciangin ah bylaw a siam mahmah, bylaw a thei mahmahte sangin ah ci, thu ngen, thu a ngen nu, thu a ngen pa kikisam hi ci. Mansa peuhmah. Bang hang? Thu ngen kei leng, bangzah takin pil, bangzah takin ah siam le zong, thungetna pen Pasian tawh kilimhona ahih manin ah, Topa, kei bangmah ka hi nawn kei hi, bangmah ka hi thei kei hi cihna tawh, cihna zong ahih manin ah, tua khit ciangin ah, Topa, eite tungtawnin ah nangmah na hong sem in cihna ahih manin ah, thu a ngente tapidaw i hih nadingin ah thupha Pasian hong pia ta hen. Tua manin ah i sia siamahte hong thungetsakna teng luitui luang bangin ah hong luang in ah, i ta i nau kum 10, kum 15, kum 30 a beisa hun tengah en kik leng, hih pawlpi sungah, hih innkuan sungah Pasian in ah thupha tampi tak hong pia hi. Doctor Thawnpi teng zong siaun za a, mate, a tuamtuam gen ding pen tam peuhmah ding ahi ciang. Ei zong hih teng mah a kipan Pasian a nasem ding a, Pasian hong lamtona teng ki-et tak ciangin ah, a beisa hun tampi tak a i sia siamah teng, i nu i pa teng in nong thungetsakna, hong thungetsakna ahih manin ah, tuni a nu le pa aw, i tate adingin ah bok in ah Topa kiangah i lungsim bung in ah thu ngen ding thupi mahmah hi. Na tanu adingin ah thu ngen in, na tapa adingin ah thu ngen in, bangmah na hih thei kei zongin ah thu ngen in. Ka nu zong nungkal ah ka cih theih pen, nu aw, ka neu lai uh pen ciang tawh nung sat, nung sat mate ci. Khatvei ah pen inn nuai ah aktui mu in ah kei in la, e, aktui mu ci-in ah la in ah dawn. Tua pen ka nu in aktui ta e ci-in ah amah hoih tak a na koih pen, kei ading pen aktui kimu e ci-in ah la in ah dawn in ah ciang tawh hong sat pah. Bang hang aktui ngu hong ci. Ciang tawh hong sat, hong sat in ah, tua zong ka nu kiangah ci, nu aw, tua lai-ah ciang tawh hong sat, hong sat mate. Tua mah ahi ve, ka na pa in na tate adingin ah bangzah tak a khitui luang in ah kap ni hiam? Ciang tawh nang satsat. Tua sang ciang tawh na satsat sangin ah khitui luang in ah thu ngensak le zong thupha om zaw ding hi, ci-in ah na pa zong ci ve, ci. Na pa zong ci ve, ci-in ah. Tu-in ah tua ka ngetnopna bang hiam? Pasian mai-ah i tate thungetna tawh i ap, thungetna tawh thupha kipiak teng pen Topa in limtak a To Jesu Khrist sungah hong koihsak manin ah, ni khat khit ni khat in ah hong tangtungsak hi. Halleluiah. Kei zong hih Khalkha leitangah om in ah, ka ngetsa mah bangin ah, ka paina ah, crusade ka hihna, camp ka hihna teng zongah Topa in khamangthang zong hong pia. Topa in thupha tampi tak, ka lamet lo thupha teng hong pia ka ngaihsut tak ciangin ah, hih ciang ka tut zawhna pen Topa in nu le pate thungetna hong sang hi man hi, hong theisak man hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih tengah nu le pa zong nang mahmah in na tate adingin ah thu ngen in. Ciang tawh na satsat sang mate. Game, game ta ringring hlah ci sang mate. Phone, phone ta ringring hlah. A lo siatsuah mei ding ti sang. Ci sangin ah thu ngensak le zin. Tua na thungetna pen Topa in hong dawng dingin ah, ni khat ni takin ah tua nu tua pa na tapa mahmah in nang hong enkik dingin ah, na tanu na tapa mahmah nang adingin ah mi thupi na hi ding hi. A luang lo tui pen thu nam dawn dingah hoih lo ahih manin ah, tapidaw nuntakna a luang ding, thungetna tawh a luang ding. Innkuan ah thungetna tawh luang ding, pawlpi ah thungetna tawh luang ding, nasepna thungetna tawh a luang ding Topa in hong deih hi. Tua ahih manin ah hih la tulai in ah tha ngah mah in ah, Topa na khephuk ah ka hih bangin kong zawh ciangin nong suk in, hehpihna itna tawh kidim, um sem le nuam semsem hi, a cih mah bangin ah Topa khephuk sungah kun in ah, Topa aw ka tate adingin ah bok in ah khitui luang ding thupi mahmah hi. Kiniamkhiat in ka zuanna mun, a tawntung ka tunnopna mun dangdang sang manpha zaw. Topa nangma khephuk bek hi. Kicing lote kicingna mun, thanemte thahatna mun, ka lungtang ka sutkhiatna, van ngeite tuisuakna, Topa na khephuk ah ka hih bang kong zawh ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim, um sem le nuam semsem, Topa na khephuk ah kong zawh ciang hong suk in nong domto, na ang sungah nong phomcip hi. Na khephuk ah a tawntung nuamsa hi. Lungsim tamzang cingdamna mun, nop hun dah hun ka tunna, hehnemna kicing upna, mundang bang tawh ka teh thei dia. Nuizel kapzel Topa nang tawh, naitakin kiulimna mun, lungkham buaina om nawn lo, nopna vive kidim, Topa na khephuk ah ka hih bang kong zawh ciang hong sang in. Hehpihna tawh itna tawh kidim, um sem le nuam semsem, Topa na khephuk ah kong zawh ciang hong suk in nong domto, na ang sungah nong phomcip hi. Na khephuk ah a tawntung nuamsa. Khatvei vekpi sakhawm le, kicing lote kicinna mun. Kicing lote kicingna mun, thanemte thahatna mun, hatna mun, ka lungtang ka sutkhiatna, van gikte khatvei kicing lote kicinna mun. Kicing lote kicinna mun, thanemte thahatna mun, ka lungtang ka sutkhiatna, van dikte tuisuakna, Topa na khephuk ah ka hih bang kong zawh ciang hong sang in. Hehpihna itna tawh kidim, um sem le nuam, amen. Topa, oh, na khephuk ah, oh, na ang sungah hong phomcip in, na khephuk ah a tawntung nuamsa, Topa, Topa na khephuk ah ka hih bang kong zawh ciang hong sang in. Hehpihna tawntung nuamsa ing. Halleluiah. Kicing lote kicingna mun pen Topa khephuk sungah hi. Hih la tha ngah lua inah, hih la in tha hong pia lua inah, zani bang lum zo lo inah hih la ngai inah thu ngen inah nai 2 dong Topa nuamtak ngei. Nai 4 ah khanglo kik. Topa hong fellowship inah, Topa hong hopih inah, Topa tawh, kei tawh omkhawm, amah tawh omkhawm nuam hong sasak ahih maninah, tuninah ka it Cimnuai nu le pa, u le nau sanggam, CE i vekpi-a Topa mai mah zong inah Topa kiang mah thu ngen le hang. Halleluiah. Kicing lote kicinna mun hi. Van ngik teng tuisuakna mun pen Topa tawh kiholimna mun ahi. Na tanu na tapa mailam makai, mailamah mi thupi hi hen ci-in na lunggulhna pen lunggulhna ciang bek hisak kei in, thungetna tawh ap in. Halleluiah. Thungetna tawh kipsak in, thungetna tawh winkhan in. Tua hi leh Topa in hong tangtungsak ding hi. Tuninah a thulu nih Pasian thu tawh khang ding, thungetna tawh i tate a nuntakna Pasian khut ah ap ding, Topa in hong lamto ding hi. I simkhiat tungtawnin tanciat ading Topa in thupha hong pia ta hen.